Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang ba't ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mat. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguy-uyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mat akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kaslabakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na. Anak ko latta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kaslabalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa. No kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok ngamin unay ijay bantay. Nalako yung kadi amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak. Numabalin la kuma, nga ijay tan bantay nga agnaad, ina. Nalamin ijay anak. Sa maysa, dito iti ayan ti trabaho. Agluto, kan aglako iti kankanan. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanan. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanan, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adun sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpagangok akas tsa, kan inlutok ang mabalin a pagagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a pagagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibong at adon tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinangag ko? Asi ka kanu ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibagay ti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang mat iti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kaslabakas. Sapay, gusing. Oh, di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw sa agkid daw iti namarswa kat mapatgan? Tanya ko matikid dawan na. Amay kat kumati kaslabakas apasat ti rupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw, no makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Ngabita, saan mo na maaramid?
Taimunan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? At na binilin ko ang mapanmangkita ama kasultan. Mapanag aganot, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lata maika ti pagasmam nga ganop. Naragsak ngamin nagiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Hindi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. At na nagnaan nagiti ugsaken balang nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim impay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Kat kasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagang pay laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam. Kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Oy! Saan ka ngagpakpakita pa dito kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakas akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka si Mangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan ka ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot nagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti pa nag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo. Kat nabilag mo't. Manipod na kiseminarak. May papan iti panagaramat kadag iti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipaayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Ket edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mayat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun rabit kas kada marabutit apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manang. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado amaragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngam no apay nga adda nang nguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada.
Tarabi ana pasamak ti uram. Sayang dagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, ana iraman ana uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan imbaga kakasta. Di na magkulaeng no saan ana iraman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan ana iraman. Taad day ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakes. Amuyo ka di, no sa di no abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakes, tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di iraman puuran dagiti ado amulam ang makaagas abulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalosan, ina. Agyaman ak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nairaman, ina. Nasayaat nga rod ta saan anasamag. Nangrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na anang uram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalan at ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta aday jay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anay ko lang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagado nga rod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at syaa makaagas. Malik, apay di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa'y. Nadamag ko nga ado ti makaagas abulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon ti nakapadas. Mamati kayo kadi ti agas na dyan na lahad ina. Agdinamag nga ado kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas amagatang iti butika. Jay inaramid na atsaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gurigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano ti nakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio. Saan ko mabalin apagkadkadan tikid daw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka no ni Malik. Kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong.
Adda ngamin diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa kano no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko, awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y naaramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya kumati mangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaanupam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan na gitoy. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y agin na nabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala din ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimuar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tiriknam. Naimbagan ka din. Wen inay. Mabalin man ti rumor. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napuluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.